Djadumingu awor, 5 di mei, pa den oranan di mardugá di djaluna, ta bai tin un eklipse total lunar ku ta bai tuma lugá i esaki ta bai ta visibel sigur pa nos aki na Boneiru, Aruba i tambe Kòrsou. E eklipse lunar aki ta kuminsá djadumingu anochi pa mitar di 10, miéntras ku e eklipse total lo ta visibel pa 12 or i 10 di mardugá. E eklipse lunar aki lo tin un durashon di 42 minüt, kaminda ku esnan ku ta lantá lo por disfrutá di e tremendo eklipse lunar aki. Pa mas o ménos 10 pa 3 di mardugá, e eklipse lunar aki lo terminá. E durashon total di eklipse lo ta di 5 ora i 20 minüt. Pa loke ta informashon adishonal ku nos por revisá di dje, ta ku e último eklipse lunar a tuma lugá e fecha di 21 di yanüari 2019. Nos ta papiando aki na ora di 3 aña pasá. I mas klaro, manera nos a bisa kaba, Boneiru, Aruba i Kòrsou por disfrutá di esaki. Ami ta Giancarlo Maduro, pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.